Voolav vesi kulutab kiiresti kivitäidet. Mõni minut hiljem paiskub kogu vee maht alla. 244 meetri kõrguselt ja ülemuse perekond viiakse veevooga kaasa. 1950-ndatel kasvas Missouris elektrinõudlus ning Union Electric, suur energiakompanii, hakkas otsima tõhusaid viise selle vajaduse rahuldamiseks. Missouri kõrgus merepinnast ulatub 250 meetrist kuni 540 meetrini Tomsocki mägede tipul St. Louisis. Union Electric arvas, et hüdroenergia oleks selles maastikus kõige usaldusväärsem elektriallikas. Hüdroenergia kasutab voolava vee energiat turbiinide kaudu, mis muudavad kineetilise energia mehaaniliseks energiaks. Pöörleva turbiini mehaaniline energia muudetakse generaatorite abil elektrienergiaks. Kuid piirkonnas ei ole ühtegi looduslikku jõge, mis saaks tammi täita. Seega pöördutakse innovaatilise lahenduse poole, mida nimetatakse pumpsalvestuseks. Kuigi hüdroenergia oli kasutusel juba alates 1850-ndatest aastatest, hakati pumpsalvestust Šveitsis kasutama alles 1907. aastal. Põhimõte on lihtne ja tõhus. Vesi pumbatakse alumisest veehoidlast ülemisse veehoidlasse tipuvälisel ajal, kui elektrinõudlus on madal ja tootmine odavam. Hiljem tipptundidel lastakse see vesi allamäge läbi turbiinide, et toota elektrit, pakkudes võrgule kiiret ja võimsat energialisa. 1930-ndatel aastatel töötati välja tehnoloogia, mis võimaldas kasutada sama turbiini vee pumpamiseks reservuaaride vahel ning elektri tootmiseks turbiinina. Pärast mitme asukoha uurimist valib Union Electric Missouri kaguosas asuva Prophet'i mäe. Prophet'i mäe karm ja kõrja maastik pakub järsku looduslikku langust, mis sobib ideaalselt vee ja gravitatsiooni abil energia tootmiseks. 1960. Aastal algab Tomsocki pumphüdroelektrijaama ehitus. Alumine veehoidla rajatakse Black Riveri idaharule ja ülemine veehoidla Prophet'i mäetippu umbes 244 meetrit alumisest veehoidlast kõrgemale. Ülemine veehoidla on projekteeritud mahutama umbes 5,6 miljonit kuupmeetrit vett, võimaldades selle vabastamisel toota tohutul hulgal elektrit. Järsk ja kivine maastik teeb betooni transportimise ja paigaldamise keeruliseks. Seetõttu otsustavad insenerid kasutada kivitäite muldet. Selle tammi struktuur on loodud lahtiste kivide kuhjamisega, et moodustada stabiilne nõlv. Hiiglaslikud kivid ja rahnud asetatakse alusele ning laotakse kihtidena, et moodustada mulde profileeritud nõlv, mis suudab vee survet ühtlaselt jaotada. Seejärel kaetakse tamm reservaari poolsel küljel betoonkattega, mida nimetatakse vooderduseks, mis aitab vältida lekkeid. See toimib tõkkena, mis hoiab vett kinni ja kaitseb sisemist kivikihti erosiooni eest. Kuid selle meetodi juures on ka puudus. Kivitäitetammid on vajumise suhtes altid, mis tähendab, et kivid nihkuvad ja tihenevad aja jooksul aeglaselt, tekitades konstruktsiooni ülaossa madalamaid kohti. Need kohad või madalpunktid on konstruktsiooni nõrgad alad. Selle lahendamiseks lisatakse mulde ülaossa 3 meetri kõrgune betoonist parapetsein, mis toimib konstruktsiooni servas kaitsebarjäärina. See sein toimib viimase tõkkena, mis hoiab pritsiva või tõusva vee reservaari sees. Parapetseina tuleb jälgida ja hooldada, sest nagu kivitäidegi on see samuti vajumisele vastuvõtlik. Ebaühtlane vajumine võib tekitada seina äärde väikseid lohke ja orge. 1963 aastal on Tomsocki pumphüdrojaam täielikult töökorras. Tamm suudab toota 350 megavatti elektrit, mis teeb sellest oma aja suurima pumphüdroakumulatsioonijaama. 2000-ndate alguseks seisab Union Electric, mis on nüüd Amarin UE, silmitsi kasvava elektrinõudlusega ja peab suurendama Tomsocki töövõimsust. Kui jaam avati, töötas see vaid umbes 100 päeva aastas, peamiselt talvekuudel. Aja jooksul kasvas see peaaegu 300 päevani aastas. 2000-ndate alguseks töötab Tomsocki pumphüdroakumulatsioonijaam peaaegu 3-kordse algse võimsusega.
Energiaturu deregulatsioon võimaldab Amarin UE-l elektrit vabalt müüa, muutes Tomsoki peaaegu aastaringse töö kasumlikuks, mis avaldab pidevat survet kogu rajatisele. Igapäevased tsüklid lisavad ülemisele veehoidlale pinget, justkui painutaks kirjaklambrit edasi-tagasi. Aastal 2004 paigaldab Amarin UE veehoidla sisepinnale geomembraanvoodri, et parandada tõhusust ja vähendada lekkeid. Kõrge tihedusega polüetüleenist vooder on õhuke veekindel leht, mis katab veehoidla põhja ja küljed. Kõrge tihedusega polüetüleen on vastupidav ja paindlik plast, mis on löögikindel ning talub kemikaale ja korrosiooni. Seda kasutatakse sageli geomembraanvoodrites. Vooder vähendab vee hulka, mis imbub läbi väikeste pragude, mis tekivad siis, kui kivitäite konstruktsioon vajub ebaühtlaselt. Kõrge tihedusega polüetüleenist geomembraan on loodud parandama vee tihedat barjääri, reservuaari vee ja kivitäite muldkeha vahel. Vooder takistab vee imbumist allpool asuvasse poorsesse kivitäitesse, mis on põhjustanud vee mahu järkjärgulist vähenemist. Nende lekkete peatamisega aitab vooder hoida reservuaari veetaset pikema aja jooksul kõrgemal, maksimeerides vee hulka, mis on saadaval elektri tootmiseks. Töölised laotavad laiali suured geomembraani lehed ja keevitavad need omavahel kokku, et katta reservuaari pind. Lehed kinnitatakse ülaosas parapeti müüri külge ja reservuaari põhja ümbermõõdu ümber, et takistada nende nihkumist. Kui vooder on paigas, on lekkeid vähem, mis hoiab süsteemis rohkem vett. Nii saab tammi kõrgemale täita, jõudes lähemale parapeti müürile. On ka mõningaid puudusi. Vooder lisab muldkeha äärtele lisaraskust ja pingekohti. See tekitab uue riski. Muldkeha, parapetimüür ja tammisüsteemide jälgimine on nüüd suurema surve all kui varem, eriti kuna veetase on nüüd konstruktsiooni ülaosale lähemal. Arvestades vananeva konstruktsiooni suurenenud pingekoormuse riski, on ülioluline, et veehoidla seire ja sulgemissüsteemid töötaksid usaldusväärselt. Kõrgemate veetasemete korral võivad isegi väikesed vead andurite näitudes põhjustada vee ohtlikult lähedale tõusmise parapetimüürile, kus aastate jooksul on ebaühtlase vajumise tõttu juba tekkinud madalamad kohad. Kuid vee hoidmine otse parapetimüüri vastas ei ole tammide töös eriti levinud, sest see tekitab ebatavaliselt suure riski, et vesi võib müüri ületada või üle selle voolata, kui andurid peaksid üles ütlema. Enamik tamme on projekteeritud betoonist ülevoolukanalitega, mis juhivad liigvee ohutult mööda ettemääratud rada alla ja lasevad liigse vee reservuaarist välja. Ülevoolukanal takistab veel üle tammi voolamast, kuid Tomsokil ülevoolukanalit ei ole. Reservuaari ohutuse tagamiseks kasutab jaam kahte peamist veetaseme anduritüüpi, rõhuandureid ja Warwicki juhtivusandureid. Rõhuandurid on peamised andurid, mis on paigaldatud mööda reservuaari nõlva, et mõõta veesurvet kindlates punktides, muutes selle surve veetaseme näitudeks. Jaama juhtimissüsteem kasutab neid näite, et hoida pumpasid töötamas ohututes piirides. Kui rõhunäidud näitavad, et veetase on liiga kõrge, lülitab süsteem pumba automaatselt välja, et takistada vee edasist pumpamist alumisest reservuaarist ülemisse reservuaari. Rutiinse hoolduskontrolli käigus avastavad insenerid, et mitu rõhuandurit on oma kinnitustest lahti tulnud. Rikkis andurid annavad ebatäpseid näite ja reservuaari veetase registreeritakse sageli tegelikust madalamana, mõnikord koguni kuni 1,3 meetri võrra. Vale näit võimaldab pumpadel jätkata reservuaari täitmist isegi siis, kui see jõuab parapetimüürini. Varusüsteemina on Warwicki juhtivusandurid paigutatud vahetult parapetimüüri ülaosa alla, et tuvastada vett elektrijuhtivuse mõõtmise teel. Kui vesi jõuab 0,6 meetri kaugusele müüri ülaosast, tuvastavad juhtivusandurid vee ja saadavad signaali pumpade väljalülitamiseks. Anduri poolt vee tuvastamise ja selle aktiveerimise vahel on 1-minutiline viivitus. Viivitus tagab, et pumbad ei peatu veepritsmete tõttu. Kuid mõnes piirkonnas, kus sein on vajunud ebaühtlastesse lohkudesse, on andurid vähem kui poole meetri kaugusel seina ülaosast. Viivitus ja andurite asetus tähendab, et sondid võivad nendes madalamates kohtades kõrgeima veetaseme maha magada ning lasta veel tõusta kaugemale punktist, kus süsteem peaks pumbad välja lülitama.
25. septembril 2005 jõuavad orkaan Rita tuuled piirkonda ning vesi pritsib üle parapettmüüri, ületades selle lühikeseks ajaks. Amariini UE operaatorid mõistavad riski ja vähendavad maksimaalselt lubatud veetaset veidi, mis lülitab pumbad ajutiselt välja. 2 päeva hiljem voolab rohkem vett üle parapettmüüri ning Amariini UE insenerid ja operaatorid ei saa aru, miks see juhtub. Nad vähendasid maksimaalset veetaset, kuid andurid lubavad veel siiski jõuda ohtlikult lähedale müüri ülaosale vajunud aladel. Üks operaator saadab peakontorisse märkuse hoiatades, et korduv ülevool võib põhjustada mulde erosiooni, mis võib viia katastroofilise rikkega. Kuid selle asemel, et kohe parandusi teha, lükkab Amariin UE põhjalikud parandused umbes 6 kuu võrra edasi kevadesse, kui on juba plaanitud tavapärane hooldus. Hoolduse käigus kalibreeritakse veetaseme andurid ning kontrollitakse muldkeha ja parapettmüüri konstruktsioonilist terviklikkust. Seejärel tugevdatakse kõik ebaühtlase vajumise või madalate kohtade piirkonnad. Nad peavad lihtsalt talve üle elama, kui piirkonna elanikud kasutavad rohkem energiat oma kodude kütmiseks. 2005 aasta 13. detsembri ööl töötab Tomsoki jaam tavapäraselt, pumbates vett alumisest veehoidlast ülemisse veehoidlasse, valmistudes järgmise hommiku tipptarbimiseks. Üks 2 peamisest juhtimissüsteemist on ekslikult programmeeritud eirama varu. Warwicki juhtivusandurite näite parapetil. Sein, mis on ühendatud ühe pumbaga. See programmeerimisviga tähendab, et isegi kui veetase tõuseb ohtlikult kõrgele, töötab üks pumpadest edasi ka siis, kui reservuaari tase ületab ohutud piirid. Kui vesi jõuab üha lähemale parapettimüüri ülaosale, annavad peamised rõhuandurid teada veetasemest, mis on tegelikult palju madalam. Ühelt poolt arvavad insenerid, et veetase on tegelikust 1,3 meetrit madalam. Ja teiselt poolt on tegelik veetase müüri ülaosast vähem kui 0,6 meetri kaugusel, ületades ohutuspiiri. Pumpade peatamise automaatne avariilüliti on deaktiveeritud ja ülevoolu juhtimiseks pole ülevoolu rennit. 14. detsembril kell 5.15 voolab vesi üle parapettimüüri. Üks pump töötab edasi ja vesi voolab üle müüri ülaosa, uhtudes kivitäidisega tammi erosiooniprotsessis, mida nimetatakse uuristamiseks. Erosioon mõjutab parapettimüüri nõrgemaid madalpunkte, kus vajumine on juba tekitanud tammile lohud. Voolav vesi kulutab kivitäidet kiiresti. Parapettimüüri osad kaotavad konstruktsioonilise toe ja varisevad kokku. Vaid 6 minutiga tekib täielik läbimurre ning kogu ülemise veehoidla veemass paiskub alla. 244 meetri kõrguselt. Tomsoki tammi läbimurre vallandab tohutu veevoolu Propheti mäest alla, muutes rahuliku maastiku hävingute rajaks. Peaaegu 5 miljoni kuupmeetri vee voolamisel, hinnanguliselt 4250 kuupmeetrit sekundis, tormab üleujutus edasi tohutu jõuga. See vee vabanemine on ligikaudu võrreldav suure jõe vooluga, kuid toimub kitsas ja järsus languses, mis võimendab selle jõudu. Allavoolav vesi uhub minema pinnasekihid, tekitades uurdeid ja sügavaid lohke, mis on mäenõlva sisse uuristatud, sinna, kus vesi maad rebib, jättes endast maha paljastunud aluspõhja. Veejõud kisub välja suured puud, rändrahnud ja pinnase. Praht liigub allavoolu kiirenevalt ning suurendab üleujutuse hävitavat jõudu. Johnsons Shutini osariigipargis jätab üleujutuse teekond maastikku sügavad vaod, muutes metsased alad paljaks kiviseks pinnaseks ning paljastades iidseid graniidist moodustisi, mis on olnud sajandeid pinnase all peidus. Parki juhataja elukohas on mõju kohene ja katastroofiline. Üleujutusveed tõstavad maja üles ja viivad selle tugeva vooluga ligi 400 meetrit allavoolu. Sõidukid tõstetakse üles ja paisatakse eemale. Need saavad kannatada ning täituvad mudaga. Juhataja perekonna viivad üleujutusveed minema. Nad saavad vigastada ja jäävad rusude vahele lõksu, kuid jäävad ellu. Kui üleujutus liigub edasi Propheti mäest alla, jõuab see maanteeni N, mis on piirkonna üks tähtsamaid teid. Äkiline veevoog uputab osa maanteest, muutes selle lõigud jõeks. Autod ja veoautod on laiali paisatud ning osaliselt tormava vee ja rusude alla mattunud.
Maanteed ääristavad truubid ja kuivendussüsteemid on ülekoormatud ja ummistunud. Veejõud painutab piirdeid ja uhub minema teelõike. Johnsoni Šutinci pargis muudab üleujutus oluliselt pargi looduslike veekanalite kulgemisi. Seted ja suured praht kogunevad Black Riveri äärsetesse piirkondadesse, ummistades lõike ja suunates vee uutele radadele. See kanalite liikumine muudab jõgede kulgemist, jättes parki uusi basseine, kanaleid ja setteid. Üleujutus muudab sisuliselt pargi hüdroloogiat, luues uusi veeteid, ummistades teisi ning muutes kunagise selge jõesängi mudaseks ja prahiga täidetud alaks. Otsingu- ja päästemeeskonnad saabuvad, kui uudised katastroofist levivad. Nende eesmane prioriteet on leida ja aidata kõiki, kes jäävad üleujutuse teele, eriti allavoolu piirkondades, kus üleujutusvesi kujutab endiselt ohtu. Riiklik ilmateenistus annab välja äkküleujutuste hoiatused, teavitades elanikke ja andes neile võimaluse evakueeruda. Hoolimata laastamisest neelab rahvuspark suurema osa mõjust. Üleujutusvee otseses teel ei ole suuri linnu ja inimelusid ei kaotata. Pargi ülema poeg saab kõige raskemad vigastused. Tal on alajahtumine ja esmareageerijate kasutatud soojapadjad, millega üritati tema kehatemperatuuri tõsta, põhjustavad talle põletushaavu. Kohalikud võimud mobiliseeruvad, et hinnata kahjusid maanteel N, kus mõned sõidukid on lõksus. Missouri loodusvarade osakonna keskkonnatiimid hindavad Johnsoni Šutinci ala ja ümbritsevate alade ökoloogilist kahju. Nad keskenduvad jõgede kaldavöönditele, mis on olulised kallaste stabiliseerimiseks ja kohaliku looduse elupaikade pakkumiseks. Katastroofiile järgnenud kuudel alustas Föderaalne energiasektori reguleerimiskomisjon, mis reguleerib elektri, maagaasi ja nafta ülekannet osariikide vahel, põhjaliku uurimist, et täpselt kindlaks teha, mis valesti läks. Nad soovitasid, et tulevikus paigaldataks kõrge riskiga tammidele dubleeritud ülevoolukanalid ja dubleeritud seiresüsteemid. Ja nad kehtestasid nõude regulaarselt kalibreerida ja hooldada sensoreid ning kehtestasid eeskirjad andurite kohta, mis on täielikult integreeritud automaatsetesse seiskamissüsteemidesse. Missouri loodusvarade osakond juhtis jõupingutusi Johnsoni Šutinci looduspargi ja ümbritsevate alade taastamiseks, keskendudes kahjustatud kaldavööndite taastamisele Black Riveri ääres, kust oli kadunud taimestik ja pinnas. Kuigi Johnsoni Šutinci avati pärast mitut aastat taas avalikkusele, jäid mõnesse piirkonda katastroofi nähtavad armid alles. Amerennu eele määrati tammi purunemise eest $15 miljoni suurune trahv. Järgnevate aastate jooksul jõuti kokkuleppele enam kui $200 miljoni ulatuses nõuetes. 2010 aasta aprillis avati Tomsoki hüdroelektriline pumpamisreservuaar taaskasutamiseks.